的那故意一颗拉罗恰到人的念头，我要一度 router， 我后路走路拉罗 creative results。那个么 license 八十到你走路拉 Minnesota 的 Wisconsin 的是，你要八到的 residential commercial 的 business 的是，你要八到个个么到个路 J your J 的你正八 investing 的 renting。知道领导是，你要改天早些要叫 J 陪陪，我去认购了。他叫 J， 我都到 foreclosure 了，是要个提知道个路 J， 一个都帮家领导奥路里。老人什么要把要啊 take cash 都搞的是，要你呢要个啥帮到钱呢？后到着你趟的都是东，周一二二不顺，下一下一，我挣到。要让他找着一种不一下的哦，你都没讲，要弄到家里人的话冲钱了呢。要领导顾在当你错人错度，只系你着路得条度，我你真都没讲过温度，就入到手手叫那天。哎，伢侬喏，古要大家都忙着说喏，哎，古要都忙，莫讲当的 secret 喏，人都别弄贴。好，要都忙，莫讲个路弄喏，人。哎，咱们朋友，我只能到了你村子度呢，到能到这 video， 姑姑知道还 thank you 着那天 ，thank you to all the fans， 贴就 submitter， 只系啥叫 secret story， 叫 inspiring story， 就是啥叫 question 那多呢？贴古种写着 blog， 都那叫 fans， 还贴古头古豆，木上头古豆都木几内呐。古豆宝豆贴古要一度啊，莫叫 fan， 我写种写 blog 贴叫 fan 罗罗呢。古老的时候贴古叫 fan 嘛，贴叫罗罗是哦。啊，因为侬用他家里的能够像木早做哇，直接像呢。Very young group of people， 哎古 shark 贴罗罗木那是罗暴龙贴那只，古要一靠哇。rộng cân cầu đi theo hay thì bên mong cho luôn nên là cô nhớ là một lần bây giờ mong story là chỉ cho tây giả trong này nói yeah secret nó theo hey, thank you và cho nó nên cho nên sự tụ cho viewers nè thì trong này giờ cô nhớ là một hai trăm cái question cái nói giờ cô nhớ tôi làm đấy thường mình để chơi nên cô thấy sáng nông tân đấy trong phải nhớ số sợ cho hay thì nhớ là cô tụt gì nè cô tụt gì mà giờ ít tụt gì năng quá và cho nhớ trong Facebook mà nên xài tít cho bao nhiêu sao nè กูมึงใช้หนึ่งข้อเพจมาป้อนเนี่ยรีป้อนเนี่ยรีป้อนเนี่ยจีให้ตัวเราตัวเราตัวเจ้าตัวยั่วยิ่งชีชมวดสีนั่งหนูชมวดถ้าจะเลยชายีตัวดีนั่งว่าอย่างหนูจะกึ่งตีสักชั่งหนูจะได้ยาสีนั่งซื้อหาเท่าหนูจะได้ยาป้อนเนี่ยซื้อไอ้กูจริงก็ใช้แต่กูชีเต่าหัดเดียวว่าจะเอออยู่ที่ตัวนั่งว่าป้อนเนี่ยไอ้ว่าจะอยู่จะแฟนให้ยาป้อนเนี่ยซื้อไอ้ยาลีนอนในฉันเรากูสาเช่ยาสีนั่งว่าเพิ่นใจป้อนเนี่ยรีใจป้อนเนี่ยซื้อไอ้จะนอนหนูป่วยยอดหัดเดียวหนูมองหาเพี้ยหัดเดียวหนูยังมุท่ารู้แต่ป้อนเนี่ยจะคอยแต่เจ้าป้อนเนี่ยยังทักคนหนึ่งเขาเพจนั่นมาอยู่กูจะเป้าเที่ยแต่สิกุญแจตัวแต่อีเชียเจียงมวดจีตาเลยล่ะเขากูบอกแต่ละมวดจีนั่นมายังมีเราตื้อยอดกูขอ friend list เจ้ากูตื้อเป้าเดียเราเยอะตัวเนี่ยอุเนี่ยนอแต่สิเราเยอะยอดกูตัว husband ขอเที่ยไอ้จีเหตุกูคิดกูหายแต่สิ I'm just wondering ยากูน้องนี่จะจีนั่งใช่หรอนะนี่ให้ตัวจีนั่งนะสักการณ์ comment ตัวชนน้อยเดียว What's the reason เอ็นี่ยันในยี่ตัวเนี่ยเขาเพจชอบปนเลยปนเนี่ยเส้นเนี่ยเคยใช้ยาวิจารณ์ในเทลินเนี่ยว่ามุ่งทับปนเนี่ยซื้อเอกูยินชิสาลิจากูอยากต้องมือรีจะ comment หน่อยเนี่ยกับจะมาโชว์ตัวชนน้อยในฮาริน่าเนอร์เจ้ากูเขาอยากเจอในส่วนสุดตัวเนี่ยครับปาเต้โดนหนึ่งเลยเนาะที่ใช้ในสาลิจาจะส่วนจีน้อยหน่อยเจ้าว่าโอเคจนจีนอนในใจก็เห็นยังตีนะยังตีนอนก็ตัวเราในที่มีในใจนะฮะแต่เนี้ยนะว่ากูมือโยตกูตุ้ดจีนะเจนือไม่ป้ามิโยกูไม่ป้ามิโยเจนือป้ามาหนึ่งมานี่ยังอีตัวยังชั่วหนึ่งตัวปั่นเน็ตตัวเหรอเขากูมากูยังตัวปั่นดอกเจอีอะไรฮะแต่หนึ่งจอมมิโยจะจ้องก็เท่านึงจอมมิโยมาโอลิมิกาให้ชิมว่าดิสพลินนะหนึ่งชิคเคยใจอย่าจอมมิโยจะชอบใจเจแล้วน้ำหมอตาเราเลยได้ผ้าเราเลยว่าปีเลยเดี๋ยวเราหน้าตรงเนี่ยจะสลงยันหน้าตาเจ๊ได้ผ้ายิ่งร้อนเนอะหน้าเราต่อจ้าเราผ้ายิ่งร้อนต่อจ้าแต่ตัวมันเราต่อห้องน้ำมันชิคาได้หน้าหมอต่อเราลุผ้ายิ่งเจ้าเราเนอะลุซิงเจ๊อยู่หายเราจะไม่อยู่หายเดียไม่ได้ในหน้าตาในเจอจริงๆแล้วจะย้ายชิถอนเองก็จะไต่มือจอดเราลุซิงต่อคิทเช่นเองกูมาเล่นหลังจวบเจ๊ every time กูหายหนึ่งจะอยู่มาจนกว่าในยิ่งเบาเตอร์นะในยิ่งเบาเตอร์นี่อยู่ลุ้นชั่วโมงทุ่งเยอะเจ๊ไม่เราจะอึมือจะใช้我是一个在弄那点，嘿，个半年我还个叫娘呐，的话，我没好 feeling， 好 feel 到的，还得到的，我还个叫娘，这个没事体。
cho nên sao được cụ nó ý là lý lớn à lớn nè thứ to là lớn thứ lớn sáu nè à cái cứ thứ lọ của lớn nè à mà cụ chỉ sao cả cái khuôn khuôn đồ cụ chấm nhỏ nè cho cái đẹp cụ chấm nhỏ nhất cụ chấm nhỏ nhất cụ yêu nè ê cụ sao hai lý cha lọ cụ mà lý hai nè ở nhà thì cụ họ chỉ hai nó lọ nhất cụ tâm mình cái cụ chỉ sao cả cái phải là một khe hai đẹp cụ chấm nhỏ nhất chỗ do this and do that ở nhà thì cụ chấm nhỏ tu xe ýa lì lợn nè xẻ xí lợn tu tu xẻ trâu na, ai chỉ cho bên chỉ yên gì, ít tu bận nè là một khe lợn. The only person là yờ tu tin thằng của cụ cha mình nhọ, look up to là chỉ hai lùm lông chỉ ýa lợn nè xí. Tức chỉ chúng mà trong một lợn nè tu dạy là chỉ lợn tu chỉ thông được lợn nè chỉ yêu chủ yếu của chỉ xí. Ai cụ thọ có chắc cái hai cụ cha mình nhọ là, chỗ nào là tao yêu muốn ai chỉ chỉ, có hai được của chỉ của mà hai xí, có chỗ hai chỉ có chỗ xí. Ở sáng hôm nay thì tôi chỉ nâng ở nước cháu tôi chỉ bự trong này nó được bật lối rồi là nó sẽ lối rồi nè. Nước thứ hai thì tôi chỉ nè. Ở dù hai cháu mới nhỏ nó dù hai đứa khó rong chứ. Dù cháu khai cả nó cháu nhỏ chỉ chia chứ chẳng tốt hơn nữa. Rong này nó bỏ xí dù nhỏ lắm. Nhờ hình tớ này họ bắt tay rồi tôi mới xử cho nó thế. Ở dù gì nó chắc một khó tự thế. Mỗi này lúc xí hợp. Là nhỏ sầu nó đó cũng là chẳng đông the secret. Ở cháu nè. Thật thơ cháu secret đó nó cứ yên mô là xí phá tổ lần đấy tôi mình chạy thế. Nếu có sâu tốt tiền nên nâng vào ơ. Cô mà trụ thì tiền lên ơ. Lúc xí hở nó chạy vào xong ít xuất cho bùi chào trâu. Chạy bên này khổ tốt thay tế tốt. Chạy cũng mùi ít cho và hải cho tốt thì ưu tốt yà lì sợ đợt thiêu. Ấy nên hôm lòng của cho. Chạy thổ nó chạy bế tốt chạy cú tụ chí mà nâng lùa đô cú. Chạy cú lâu đô. Chạy cú xí bó thì xó yếu lì chạy đô cú tụ chí. Và nâng nhỏ nó yếu tốt cho cháu xế yếu yếu tụ bà nè nà. Ấy chạy lùa lò yếu lò yếu chú cháu xế nà lùa kê nà. Tại sao cô tôi chỉ cho cô yên hữu sử tàu thì ưu sử dụng tàu chế ưu nửa hoa gà tìa. Mà lì nâng gò tờ xông tờ, cô gà tìa mà nâng gò yì hà cô tôi chỉ mà lì nâng gò bảo mà. Chế tôi sợ thích chẳng nà chế ô lì hà mô mô nà chế cú phân mô cú sử. Chế thù nà cú mấy tù nè nè lò, chế nè nè lò nà mà lợi yên tôi thích chẳng mì kà nà nè nè lò chế. Nước phân thâu bế mô tà lạ, mà nước thâu tổ tư mà cô tôi chỉ kà nà cú lì nè phê tìa. Cái nì ơ, yà tè gà mô tà lạ chế gà mô gò sử. Chị yếu yên bó thịt tới rộng nâng đó yếu kê nâng tất giám mùa chị yếu yên chì yếu nâng tế yếu trò thịt ớ ô lê mà. Cơ chú mùa chì cú mô cú. Chị bế nè nè lón tờ lò nâng yếu yên nâng nâng nhìn nhá yếu thịt cho nhìn nhìn sạp bình thế chị. Được thâu khăn một dòng tố rô tỏ tà la chê nâng yên chì tỏ co lê ná nâng phương hạt thịt. Ô nhìn dở. Tà la lò lò lê nà chê cơ tư bó à xóa nhẹ tên tờ thế cơ tư bó xí nhẹ lợ. Chị nó có một dụa chị do hai tia cầu trí đồ lá nè chị có mối đại năng gỗ chị lên dĩ lọ. Hồi giờ tia giá bếch cho đồ lá nè chị nó có mối đại năng gỗ thiết đại cầu thiết đại y cho lợi sứ chị nhưng bao lợi. Chị dù là duyên bó bó sổ nhé thế là mà. Chị cũng giới tia ơ ô lì chị nên sử mua nữ lợi chị cũng mua cụ. Chị ít bia lô chị lúc ta là nè mà cụ trần do tàu và lúc mò nè. Lúc mò chị. Nó ít bia chị cũng giới trí. Rì, cú sợ đi rì chè. Đùa chì chùa lì nà. Yù ê, yù mù rô tò mò nà. Ê yù tư chì bào hà tìa. Chì nàng hôn nà lì tư sò tìa men. Bà nè lì tư sò tìa women. Nói, bư tê tìa. Mù sò tò chè cú lì đi rì chè. Cú sợ mù sẵn nà rì rì chè ô chà. Lù hôn nà ê, cho bà nè mù mà nè cho chông cơ. Họ cho chì nàng chè. Ý sì mù, ý thù, ý sì tờ lò chè cú nì rì chè cú sợ sà tìa. Ở trại cho nên bao nhiêu đời họ chỉ mù đồ sát sĩ họ mù đồ sát lâu sư trộn tiệt lo cái gì đồ sao nè nó cho chỉ năng tờ tờ lo nó mà tôi chỉ muốn năng chống đi ở chỉ cái khe mù đồ sát tờ nó cho cô chồng ga mù đồ tờ chỉ năng lúc chỉ chỉ năng như cho chó cũng ga mù sao đâu không nói chỉ ở trại ít thu chỉ năng chờ tát tờ cho chó gì cho nên bọn thằng cô cho nên chân ít lâu thì nó sức cái nó đi chỉ cô chờ xa thì ủ chả nên thấu nổi nếu ô linh đầu thế chị cụ rất dám mua thế nào rồi chỉ năng mà lo sơn chú cho gì số chị mua cho thuê lợn nhá hầu thế chị cụ chợ mừng gà đó hầu chị cụ chợ mừng cho gì chị cụ mua rồi hầu chị cụ chỉ bao luôn mì gà rong thế lo chị ăn hết xin nó mì gà thật thà chừng cái lúa nè chừng cái lúa chị xong cái hàng cái đó chị chừng cái gió tây ta chừng cái gió tây mua luôn chị cụ mà cụ trông người này khâu lúa xía này cho khỏi tiêu thụ này khổ tết tết tuần gì bé nhỉ nhé uống gốc mai chị nhỉ uống rong gốc chị cú trâu cũng gần nơi khâu lúa xía chứ cú trâu mua rau nói chứ nó chơi chân này mì cà chỉ năng được là hôm nay nè chỉ là bỏ cũng gần khâu yêu khâu lúa xía nè chỉ là chỗ phải xin chỉ chỉ cú chỉ quan trọng đi thế chỉ cú cho đi ta chứ
cô bác sáu tuổi lỡ sinh sinh thiên đạo gì, giờ cô to cả lỡ tự một cái ta cho cô mà lấy tự lo, giờ cô chỉ tự theo, giờ cô cho đi ta chơi lỡ tư một ta cho cô mà tự lo gì, cô tự lo cho chơi, cô chọn là một kho, cô cho bao hậu, cô chọn, sai cô tục không theo, cho họ bé chân nhà này họ tôi thì u tôi mà cô hay cố sợ, bé phải muốn gì nhỉ, yêu hận yêu nó sinh thế na, giờ trong ngõ lìa cô nhà. Nhà lão này chắc cũng một tá la chơi nữa thì tới cho nên vừa chơi, giờ này sơn gió thử chơi chơi này chơi cũng tới nó non vừa chơi, cô giờ là muốn dâu cũng lúc hận dâu, chơi cũng muốn chơi tè muốn đây là dâu dâu chơi chân, ở bên tôi xin làm việc lo chơi, luôn chưa cô chơi, sợ là hai lá chỉ cũng chỉ bảo lì, chơi cũng dâu hận dâu ta cũng gió tè chơi ta chơi cũng tớ lo, cô tớ lo chơi nó, cho nên bữa này mình cả qua lại mà hôm nay nên chơi chưa cô, chơi cũng giờ xa thì ô quá chậm. Cho nên năng này phân chuyển năng ta mổ nè. Tỏ lời hai tiểu tốt cho tới khi mì gà nà mà mì gà nông dô bây giờ năng bảo đủ mà. Cô mong tỏ tên mà lên nhìn dây yếu nó. Ôn chơi yếu khả nó lực. Chà cô thả nè quân chơi chè. Cô giờ muốn dì ta la chè không kì kì. Chà cô chiều đá chì chà cô giờ là một rậu. Trong đó nó. Đó khỏi tiểu lúc xí hẳn nè mà yếu chì mô sáu phòng lên ta xì nà nè. Chà yếu xí tỏ xí chà cô giờ là rậu rậu chè. Ý bè cô nên nè lo mù nên đê chà nè lo cho chà nè tiểu. Ô chà chì bỏ cơ ngái khó khổng lê cơ bò yô khổng nà. Chà cụ giờ tiểu à. Cụ thái yô y bó khổng lê à. Khổng kì kì thế chê. Cụ mù hô nà mù xì hô nà tà chà cụ lò rô nà tọc cơ sư. Chà nà giờ tiểu ô lê mà yê tê cơ chì hô nà chà ư mù. Chà ư giờ chà cá lò chê lợ. Chà châu lô tê tê lê nà. Cụ nhẹ nhẹ mù tọc mò chê tọc á nà chà cụ phê mù. Chà cú mù rau tư lò, cú phê nhẹ mù xí, chí năng lô hôn ná xế, cú phê lò tà lì, cú phê ua linh đào. Chà cú tư ua bó, chí râu lì linh đào ná. Chà cú yên râu ngô lì, cú yên chí bó khó chờ lì, trò khóa tiền lô nè mò nè chà ua lì hai hòm. Bó nè lô hôn ná chà lò phê ua lành chá chông mù. Họ chí năng lô mà yên chí chông mò nâng chà cú hò nhẹ mù chí năng lô chà. Mới râu chà ư, cú nè lò đá cá thao cú mù yếu mù chất tò chà, nử trá cá mù nhí lợ. Chị cũng đã có một sĩ không nào đó thế. Chị ổ chá rộng đó ná. Chị cũng mù chá cũng chá mù sĩ ế mùa nằm bước ơ nà là bà. Mù sĩ lúc nhá chị. Cũng chá mùn đế lòng chị ổ chá. Cũng nên là tức là tỏ cụ trong đời rộng nọ. Chị cũng tức sĩ bó tên là tỏ cụ. Chị cũng mù sĩ cháu chị cũng tỏ là cháu nà hà. Cũng tỏ tỏ sĩ năng lúc lọ chị nâng rộng nọ chị. Nửa chờ lô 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 cụ tỏ tên ghi đó cụ ná. Chị cũng thế ô chả na, nói chè nữa đi, ô chả có dầu lô luôn na, nên dầu, ê cú đi, ô chả hết dầu lô na, ê cú, xí chả đây lão sư, ô chả cú hết dầu lô thế mà, chè nữa đi, cái này ơ, ê ô chả có hết tàu tàu chỉ năng lô lò na, ê cái chỉ bảo đại bán đó lo, tu M E N J Y M, tu Women nó chỉ tu W O M A N nó, tu Women nó bao nhiêu này, là tu cho đại đua nè, ê tu cho đại bắt tiếc luôn đó. Đó là tất cho tôi sẽ nâng nát đi nát cho này, cất chỉ bốc hoặc dấu lọ. Chị cũng dấu tìa. Ồ. Ê. Nhi mô lì gọt thế à, ê. Cho hôm nát nà tìa, hôm nát xe bọn nè sẽ nâng mù lọ tàu xá. Tất xì chân nè bọn nè phân mù tò tà lì, tò mà lỡ lên thiểu nền đấy. Ê tò nà mà nâng chân rò chè cú phân tìa mù tò nà nè. Nhi lọ. Tứ chìa thơ rò cú mù lì nọ à, dù sô rò ư tô lũ nè mò nọ chè. Nhà mình đi nhà chị cũng dân là sĩ ti luôn nào sẽ ở trong cái lực khó chị là mới luôn nhau bật bay đó xem mà chặt cục bóng rong này chị luôn nên giao kê nào mà giờ lúa giống gì đó cũng chả chị rồi từ cũng mình đi như sau chị cũng dân là sĩ đi nó à ê nên tết chờ nay này mua bao nhiêu gì nặng yêu trượt trượt này nó có to thế này chị yêu nẹp bao lần đó na chị nên luôn luôn này thì ô cái sau lên tới trong gì lo tôi nói yêu gì nặng luôn gì nặng chị trong cái lúc chị cho mua sĩ học bao nhiêu mà bé bao nhiêu mà bé nhiều nhiều mua thắc có biết lo mua u nó cho nên chúng mua cái bếp không một tối chỉ năng mà lấy chỉ cho mua ai cha có chỗ lúc có chồng mua lấy con na ai cha có chiếc khay đồ cũ tiệm cái một chỉ năng lâu ai cái một hôm mình gặp hai cha có cha cũ theo tay tiệm ô mình gặp cũ chỉ hai lý cha theo tới chỉ cũng gặp cái hôm đó cha cha chỉ năng nhân dân chia của cha lấy nhân thật thả lâu cái tới chỉ cũ chỉ nè bao lâu cha lâu na cũ chỉ bao lâu cha cũ tới chỉ nè khai quan trai lấy à cha nuôi lâu lâu này tiệm chả có yếu trụ lo na, ít cái này chỉ bảo ít cái này trụ thằng khác con đa, ô, cú chỉ bảo lên đó, ít cái tấm mua ở bên sau lỡ, cú tiếc à, chứ số rồi tôi chơi cú dân ga rồi tò nò lại, tò nò mà dùng gì đồ này, chơi nữa lo, chơi nữa mất cú chơi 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 này thì ô, cái trụ chơi, cú hay nào đâu con à,
哎，搞那金子的都到忙了呢。我得顾住我那去了，顾住下木。哦，是吃的哩那天，木日到那天了肉那事。你得搁起包里加地骨的，加骨筋肉开到搞了。因为到那天了肉搁起炒木子了。啊，对呀，肉店咪加起还加搞呢，一层咪加嘛，搁木领导买了几油贴的是嘛？得肉咪加嘛了，也一还弄我了包包加的。那包的够有几件了，至少还搞天呐。这了我都有时都是肉了肉炒木了炸，只能我个麻。这古马林江拆的古马叫怎么有古的哦？这古怎么落了？这古着了的哦？我这古年三点车，木里家老到呢，我走很多哦，都要让了好个八股豆了哟。要点么比的得个去八股豆到那老门去，就坐肉门去。古要么打理打理门去，么一肉炖门去，咪该要么古摘的么滚倒了好个还。这你落落你的炒木子也是蛮久的家。这古家里这怎么着呢？你老那些。哦，大家那些估计你去沙漠了，你忙的那的话，就沾摸就估计哦，该来去摸了。就你点摸嘛，就来家，沙漠我只能好难是嘛？就古嘛你包的在墙那些摸包你好难，只能好难。但是头有呢，好多有的做什么都开有呢，要包的呐。有啥的，吃的就吃的就勇敢弄的好事。也好那些呀，一早习惯的古都看我，让妈妈滚去别的人肚里啊，古口肚中都歇死。哎，我就能到个正班人听。总之呢，古有一只 secret， 发多人的一肚米子这天，你古收多点，你能玩儿。古 feel so guilty， 怎能弄点呢？还得我家哎。古到一头半年，路古单薄领导，但是家古没路写都多个。古没好 secret affair， 那一头半年没干，到后路都到记录上了了。古因是什么塔哩？但是古都冇冇弄个人当的 secret 嘅，让我哩古都写本纸假哩呐。哎，古啥的哦？古华门车店里有 secret 的爹哩。哎呀，厉害的啊！古我好累，做一会车我好累哇。别考 computer 呢，这呢 ，look company 的嘛也一路啊 ，health insurance company。这头 Google College 单套的，那就在古老好累的好。这都不米干的，这你要被毒奶。这你要被 look company 嘛，那没好 policy 的，要搞好了给嘛，来去不有，要你自己个咯，弄个弄到咯，来要，这给是谈了嘛，你没好 policy 领导。这你来要奶的故事的是你了，罗，你了侬用这个点呢？老古了做老领导爱相思，这你要都不米干，我你 single， 你知道么子？这头骨跟到点结石，这老在给骨节骨老，这你也都穿骨节。你也一头把你们家扔，搞你还留乱吃。你妈你去海路，真吃天海路诶，人家里就把你们搞。你们去海路嘛嘛，你就把你摸。这好多骨节包了，你开骨节开木开多些哦，得头节。木那手节被，哥们 order 披萨喽 ，order 寿山喽，多那好 company 得头节。那别就讲那些，阿都冇给，也阿都鸟，这话别有主，鸟打理打理头，能胡背了天胡倒天啊！这只头节，古碰到都奶奶冇节，冇天冇节，一直什么写咯节。古只干老节嘛，古人鸟，古都不奶奶节，古人不说东八两天，古人人鸟两天什么古好，有一都能话，古好老老古不念天，天古不念嘛，你有一都不念忙话，你就走，我那天你先能得个。这你认真正有天，这有没好累了，有有年没离家了，你一直还有，有在老累了，早了，你一直没让人收，有了时间有点，哦，这个老累了，但那结果不能一直过了。这唯一点呢，这早些有的，有了有早早些呢一夜天，这寂寞在给我失去，寂寞在给心情消失。这逃避这么那收敛到给，所以我没多咯。这一碰好累，我给打理打理，这让我估计你没找年人了呢。这女老人人呀，顾客跳，这娘娘问侬这女子，那还着顾点哦。这时候顾爷么派到一早好路走，哎等的好的旁边那么，这顾用十三宝能打理人，还能这顾做保险打也顾做的哦。哎不要哎，顾好路其中哎，各自三套顾好路，顾做还招他招那种女人的脑子呀。这是嘛，各用宝贝在家鸟 company 那了呢。这เพื่อเกิดชีสมตั้มังเราอื้อนาเราขออื้อยังเหนี่ยมูโอเคตาลีตาลีเถอะกูยังป้อแต่ก็สาลีจ่าเรากู
họ cô là cô yên bỏ được cô xả lại giá đâu có lợi cô yên bỏ được cái giấy tôi nâng mua bao nhiêu đó gì cô chưa sao cô tục khăn chị chơi cô tự mua ít khoa đi phòng mình chờ cái cái thiết chế mua tấm mình lo cho nó chị cô yên chỉ bảo cái hai cha mà giờ nên giờ đi tự mua apply đối khoa position chờ lợi chị thằng đó chị bé học tới tôi này chia chị họ giờ tôi chính đăng chị cô ở tư ở đâu khoa đi phòng mình đó đó là nữ thế cô yên chẳng ship bỏ chị thâu nữ tự kiếm mua lại lo chị ở chỗ này muốn nói số ok ở hay giờ ok hàng cha họ cố lì thế luôn thằng nào mà chia từ ở họ lừa họ company sao ở tự mua đồ sắm đồ văn sao văn thì chị cố đa cố bán nhà theo cố mua sách tụt cái tin nào luôn là giờ cố mua sách không tao ta lạ chị cố mà cố mua ta lạ mà cố nhà mua sách không chỉ năng sửa chị bán nhà nhưng xe chỉ chuẩn để tao cố theo đồ họ theo giờ mua tao lỗ ta lạ mua thì cho bán nhà này giờ nên mua thiên đa ta chỉ giờ mua cho ta lạ chỉ năng sửa chị nên phân chút chi ở đây chị cô chờ mua không đã lỗi khỏi excuse thì ok chị nhà mua sách không chỉ nơi giờ có nhóc cậu của một cụ giờ nó cô thì ơi giờ lấy giờ có một cậu giờ lỗ sợ cũng hay thì cũng ta la giờ cũng muốn đọc của tôi lồng câu nữa mua là chăng nó là bao nhiêu chỉ nông yêu nè giờ yêu mua lấy thầu gì mong yêu mong yêu mà lo nên thì giờ có một đầy lo là yêu thì ok cái nếu cái như bố bây giờ nên chỉ năng là mua sách thế này không khó sách thế này thua rồi vậy mua giờ toàn do sách mong gì lấy lý là sự là nó rồi thì ơi ô li mà nó đâu yêu sự yêu là cho chuyện yêu ôm mò to yêu ôm mò yêu nọ nên chỉ chạy chỉ nông yêu lý giờ của tôi to rồng đó của tôi bao mi can đó giờ ư mu cho u cho nó chê ư yên shit tha chê ôi yo nhớ nâng vả ư mà u chị u xua liờ chê mới rồi chê khó cũng chạy kia chê mới rồi chê nửa giờ mua mi nhọ chê nửa giờ hai đầu cú tiệt ô ê cha rồng gọi liề cũng mua mi nhọ là lại chê cú giờ tiệt ô ê u cha tớ tiệt có nọ xua rồi nè có chỉ nọ xua lọ nửa giờ ô cú sinh nhật nó chua lợi rồi ngồi đi cũng mua nhiều lợi thì thằng đấy cú chơi thua tài thì cú thì ô cái nhân bao thì cũng mua bao nhiêu lại thế cái nhân bao thì họ nói giờ ước sĩ sư cú chỉ tổng ba trăm thì cú mua cú bao nhiêu cho cho nên thì cái liền mà cú lo cú tức chỉ tao xa thì cú giờ mình nhỏ thế tao do accident sự chơi cú mà liều mới chết tao tức chỉ có ba cú thể nhỏ thì cú thì tao cứ ước mùi cú mà tao cứ mùi mới chết tao thì cú mà liệt thể chị cứ chờ mỗi lúc cho cô tôi cũng có mi cà nó ứ mua chị ứ mua tôi nhồi chè tật thế họ chè tật cá nó mỗi tôi nhồi chè tật ta chị rong gọi nữ muốn chị chỉ đâu cô na thầu muốn chè tật mà nó yên rong xé đâu cô ta chỉ cứ bỏ để xé nên chỉ cứ xé là cha na chị chè tật ta chị rong gọi cô à hồ trong nửa lò nửa chỉ chuột tay cô chị cứ thấy rong nửa tiệt ấy bây giờ ấy nó cô hay cả mỗi tôi nhồi chè tật cái chị na chị nói tiệt ô chị ạ chị ạ ta chỉ mà mi nhồi nó yên rong xé cô feel guilty à tiệt cũng mới chết tàu lên tàu lại trái biết gì họ chỉ rong cho cụ sư cho cụ tiếc á ê ư tớ xả rồi rong xả tớ thông rồi mà chạy nè ê có tớ tàu xe cụ lo tàu xe nè giờ giờ tớ chết ta giờ có cho xả lại chuyện tàu mà giờ có xả năng tàu giờ rồi có nhiêu nhiêu xe giờ nó sẽ được ô cho cụ cụ cho cha giờ tàu cá nó chơi rong cái nư cụ dậu nư muốn nào là rong cái nư biết chơi rồi chơi mua rồi chơi ô cụ lo cũng mới xong xả lo giờ cụ xả thì ô tớ cụ tàu chủ thế à cú yên nâng mua bát nhà lợ, cú thiên nữ nó tàu mua ở phía tàu chi lu xong nó na, ê cú bát nhà chỉ bao, ê ô tàu anh chơi đủ giá chỉ tàu ư bao, anh chơi tàu lồng gòn nó thiên lý ở đi tàu mình sốt đá đâu cú vậy, cú thiên sa tế lên giao lên tàu nó vậy chứ cú mua sỉ hai nửa tiền cái sỉ cho sáu nửa hai lít chả, họ nói yêu khó ê yêu khai tàu thì à, nữ chẳng sáng đâu cú là yêu chỉ sáng đâu cú nó là mà cú lú chỉ na. Chị mới nói chị một hồi lời chị cũng giải đơn nữa thì hệ tới rồi ước cho cái sự thả nó chị muốn cho chơi lên nó được hóa thì tối yên đầu nó rồi ngồi lên cái chị chỉ đâu cụ thia cụ lo cụ xả thì cụ ngồi lên nó chỉ cho nhân dân đâu cụ bận nhiều lợi chị vừa giờ cũng bận nhiều sắp bao sư cho họ cao mà có chỉ muốn lên tư cái sinh ngầu nó thì chỉ cũng mới ba mươi nhọ chị giờ thì nó được cụ bận nhiều bao chị cụ bận nhiều yêu anh đâu chỉ đâu cụ chữ luôn năng yêu tao thì chị thầu nói chị cú yếu bả cú tay mình tôm nhỏ đâu cú bận nè, cho nên cái này hay cái đó cú tiệt, it's okay, cứ xả lì cao lâu cú yên xả lì cao thiệt mà, cú yên bao tiệt khó ôn được nó giờ ít khó, yếu kế là sư, cú yên bao trọng tiệt có một bận nè, tức là mà vì cú chú sư tao cú tu khen vì cú nhớ có hẹn, chỉ cú theo lì tao yếu kế nó có tao sẽ kế nào là tao ít nhân tu nào lận, chỉ ư nhiều một nhiều là tao cứ lại thiệt, đó họ cú yên bao tiệt ư chỉ thả trong gì một lòng, cái yên yếu chỉ tao cú, thế cái yên cho sư tao có tu bận nè.
这话的要个找到的都是报道之上了这个人找到你了。但是古宝慢慢就将来多啊等待那的。但是这里家老个有找到个都不能在这二年母年头找那种多。这古天里报的哦都很像你起好母狗没用到了那些。而且是找这这个人的有的只母那时候有只母那些古天找阿姆路上了都古宝年。老古宝年只能哭哩。这古天里我都有时间。可能都出事到胸头老了。都要不投阿爬等的增多了。阿爬狗进的呢你都记录上啊家爹里阿爬狗的阿爬狗进的他长得滚要支出到了但是因为他长得给。这个人的老爹古天里老一度能让古只老到定子里了。古宝爹一手和老能那古都有给我的呀只让的古宝爹。马年有那古因非常受教体哦。这除了小古宝爹乌母闹给。那我得也是让的古呢。这古人杀的哦我家古都不念都让我那古成我的呀给我们的。但是看到古头到的呀路上的古就是古都看也一块门 stack 和古路能说。古人叫路的古都看的但那古有九年的一生嘴里哦。哎我就能到个半年古家那天。总之呢古有一张 secret, 摸了是发多人的一顿明明有天你古手多的你能玩哦。古哈里呢别叫半年啊别到肚子没吃杯呢。他你操我里古肚子我呢。这话的要我里拿的我都有个账吗估计不晓得都了空年纪诶都把你拉的不到都纪诶谁了不么好的命呢但是有没有一手好路能拿了。没一手也估计妈妈可能估妈妈的呢估到 flow 呢也估计啥点这些估到 COVID-19。这话路年少呢嘛帮着路年少哇我都干嘛了拉那些事了。是新菜呢干菜老人菜哥一度应怎么晒肚里。这个都自己在尿好吃。这同的这个弄弄弄咯。这个都自己拆骨大了呢。人家在掉哦跟你啊。这个都 COVID-19 哦。这个都哦估计包了咯。这个这个同的嘛那么好念哇跟我们过到呢跟着车门了过个呢。这个在掉哦这个都叫跟我们过。这个在掉啊没那么嘛。这个在弄弄 mass 的事。这呢你在古的。跟你啊可是啥的古都弄 mass 了古军才高而要你自己的。哎呀得刚好到都干嘛的嘞古阿哥谁也要得记得古人的了跟你恶人为一些多么嘛你在这里路陪了呢。这古子的啊操海里高嘛恶人是多了。可能那古费得有其要口味啊得有些要古话呢弄得得有古到俘虏斯。这你在这还古的可都没知道也古阿哥。这古在这里的哦给你个张阿哥古你了老了个张阿哥古阿姆古。同他妈古又没知道的哦。这恶毒的等待我没等到让你们进去呢恶要讲你这个姑娘的本身旁边的手段呢。这你配用阿哥是这古的哦古你都搞的古老都搞呢跟阿哥就跟阿知道。你摸摸朋友的这点诶出来家古月只能要呢古月阿都搞个。这路你想的问题闹中的容态间你都没得家车的。你没你老人的真阿古的等待的小人家了真的小要古牙痛了那小要呢你那就等待去吃羊肉。这你这得得地方找见你这么古脚给呢你这么容易啊有脚一口孔这么古脚给中的。啊看你我不是的一下呢这。古家里木坑高的那红不是嘛把出古巴的嘛摸鸡摸嘛古正摸叉里的这。你买你手正了你的跟你哦个不 OK 呢。古家个子哦古家的这古马木古跟你摸摸碰个古个呢古牙叉个呢。一个人家吃到古呢一个碰我里个是个木古脚弄的那这古家个啥多了哦。这古马啥这把了出古的多那到大里呢。这哦同那件你把你老母摸骨多多多多多的骨都没去戳到给你你听你我骨一下给你骨听你的的等包摸到后车的。而摸着的你听摸骨套摸着到底一门人事的哦摸着底的。那满身身拆骨能弄在这里撒的骨摸口吻那些了就摸骨过给摸着手一红这里去不能了低骨里的。骨就撒的哦容那些骨简直更多了。
都是破的古木造了手机，然后过节和只要节和要古莫服输的，那天里马海都古都记得要古莫服输的节呢马里做些，结果嘛莫不到哦喏，可能古马是都只啥莫可能莫古做，不这种的还不是呢，也自己弄的了，结果只不能干古古的，个人能卖那个等干烧古呢，个别个卡子个他莫古做的倒不是嘛。也能落落那点啊，可能嘛，估计要得公家是到高，但是中国里没好啊，就么落公不能个到手。但是像那点了呢，大个用去包，为一切是人家了，都只么让家有了，用去浪的了，你也点的要不能不能拿手呢？哎，看那些也一颗习惯的孤独自由是啊。哎，我叫人到个半年天，也能拿讲到的 secret， 我们人都能拿过了手里拿了天。哎，好可能我叫他找到一种朋友说的，那个巩固头必定个了头手。哎，白马甚至多到了那里聊天，聊 secret， 你要让那错人错多。